Ingdeng 72 Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek ketalon pon. Ingdeng 12 Usuka amahang kethek arni ketalon pon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi, Sami Rini Mailin Timungpi, lason nangton pen birta arju pon-ik tha. Ingdeng 72 Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek ketalon arni ke-ongdung a-scheme Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kangpu pon. Nijang Karbi Anglong along ingdeng 72 Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek ketalon pon arni ke-ongdung adim along scheme kangpu pon pado. Labangso along pachetong dunsi lakha 7 Kopili constituency arlo Kheroni along Greater Kheroni Pipe Water Supply Scheme CEM arideng pen ingpu pon. Pini Vosik achiklo 23 arni Council Foundation Day arni pachetong dunsi Kopili constituency along Greater Kheroni Pipe Water Supply Scheme kangpu pon along manpeng kedo alohi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Howraghat MLA Dorsing Ronghang lapen KAAC along EM, MAC kethe keding atum chetongdun pen Greater Kheroni Pipe Water Supply Scheme kangpu pon along ardi pidun. Lapen lapu ingdeng 72 Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek ketalon pon along KAAC Chairman Raju Tisso pen mei chari pon along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang manpeng alohi sarpo aman pen chetongdun along Deputy Speaker Assam Assembly Doctor Numal Momin, MP Horen Sing Bey, EM Lunsing Teron lapen EM, MAC, DC, officers atum chetongdun pen ingsamjin pen pachun pon. West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kathar report. ইয়াত কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ আঁচনি, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ 72 ফাউণ্ডেশ্যন ডে, প্ৰতিষ্ঠা দিৱসৰ সেই কাৰ্যসূচীটো মিলাই ৰাইজক উপহাৰ দিবৰ কাৰণে আমি গ্ৰেটাৰ খেৰণি water supply scheme কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ নিশ্চিত জৰিয়তে প্ৰায় 35 কিলোমিটাৰৰ দূৰৰ পৰা সেই আমৰেং নদীৰ পৰা আহিছে আৰু ইয়াত 1265 ফেমিলি ইয়াত পানী সুবিধাটো পাব। ঘৰে ঘৰে পানী কানেকশ্যন কৰাও হ'ব আৰু আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা বিনামূলীয়া পানী দিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিছোঁ, যাতে পানী অভাৱ নহয় আৰু খেৰণি ৰাইজে সেইটো সুবিধা লাভ কৰিব, কাৰ্বি আংলং ৰাইজে লাভ কৰিব। আৰু লগতে আজি অকল এইটো কাৰ্যসূচী নহয়, প্ৰায় 80 কোটি টকা, 80 কোটি টকাৰ আঁচনিবিলাক আজি আমি উদ্বোধন কৰিম, ৰাইজক উপহাৰ দিম। গ্ৰেটাৰ খেৰণি ৱাটাৰ ছাপ্লাই স্কিমৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আমি বিশেষকৈ ডংকামুকাম এলেকাতে প্ৰায় 60 কোটি টকামানৰ আঁচনি আজি উদ্বোধন কৰিম। হামৰেণ আছে, সেইবিলাকতো আমি নকৰোঁ। ডিফু আছে, বোকাজান আছে, হাৰঘাট আছে, সেইবিলাকতো আমি বেলেগ কাৰ্যসূচী কৰিম। লোকসভা নিৰ্বাচনৰ আগে আগে আমি প্ৰায় 1000 কোটিকৈ অধিক আঁচনি আমি উদ্বোধন, খালি উদ্বোধন কৰা। যোৱা এটা বছৰত ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, তেখেতৰ আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে প্ৰায় 2505 কোটি টকা, 2205 ক্ৰ'ৰ্ছৰ আঁচনি আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে ডিফু আহি। United Students Union of Karbi Anglong mate USUKA asong pen pini Diphu rongsopi along kedo USUKA tiripi amei asai hem along ingdeng 12 amahang kethek arni talon pon. Amahang kethek ahim mate cake ingthan ponsi USUKA tiripi amei ameiphu Bibison Teron pen mei chari ponsi mei ta pado pon. Laso along USUKA tiripi amei kongchunbang Jintu Hazarika, rap kongchunbang Probin Rongpi pen chenglok USUKA Diphu, Bokolia, Howraghat, Phuloni, Bokajan Regional Committee lapen USUKA Diphu Government College Unit pen ta chetongdun. Karbi Anglong arlo jasemet pen toklang adui ahoi choki chokam amo kesung keboi aputhak arjap thip pen kachesong ponji aphan mei along chethan chimum pon. News Desk, Birta Live. Media korte atum aphan choro pipajirlo. Pini nanglitum bangso ajai mek along nangchetong thek apot nangtum aphan choro pipajirlo. Sining thelo kevangji nangli tame nanglitum akacherap akacheto nanglitum ajakong hurang nangtum aphan pini suri longbom pusi ning thelo. Lasi nelitum asong abangke mate United Students Union of Karbi Anglong asong abangke Kedamtang 2011 aningkan Bokolia rongsopi along kedo United Karbi Club along amahang patheklo. Amahang pathekdet pen abang pini an abang ke ningkan 12 plengsi pini nelitum Diphu rongsopi along kedo nelitum KOSUKA Central Committee mate tirpi asai hem nelitum katalon padoponlo. Lapen bangso amei along abang ke nelitum Regional Committee do-an tame ladak nangchetongdunsi alir alon mate alir acham mate ardi nangpidunlo. Lapen jasemet pen abang ke Karbi Anglong arat kesung keboi jasemet pen abang ke toklang pen chenglo, adui ahoi lapen Pini birta abang ke lapu-ansi kangtonpon-iklo, lang-ik bomtha Birta Live.